Qala siqhwabe izandla baba. Uba usandosijoyina ngoku izolo. Awuzuyazi basiqhwebela ntoni kodwa kule iveki ngunyaka oko singacawi nabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke namhlanje. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sekuphela unyaka ke ngoku, sekuphela unyaka. Sisithi le cawa yenzelwe umntu ongayanga ecaweni. Sekuphela unyaka sisithi le cawa yenzelwe umntu oyileyo ecaweni. Siyanamkela ke xa siqala unyaka omtsha kwicawa yabantu abangacawiyo. Siyanamkela kwiindawo zonke enisibukele nikuzo. Sinibulisa kananjalo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani. Andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo masibulise kuwo wonke umuntu osibukeleyo, umama, utata, obhuti, osisi nakuntangantini, nakuye wonke umuntu osimamele ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Bawo hayi man ndonwabile kakhulu. Bawo, bawo. Kakhulu ukuba usana lethu luqhuba unyaka. Bawo, bawo. Namhlanje okobo saqala icawa yabantu abangacawiyo. So ukuze kubana sizibethe emqolo. Ndityebe nazo ke ndityebe elo hlobo isandla sifike emqolo. Bawo. Kodwa ke kukuvuya abazalwane ukuthi Thixo silondolozile kwade kwabalapha bawo. Silondolozile kwade kwalapha. So ke sicela ke nihambe nathi kule nkqubo yabantu abangacawiyo okanye kule cawa yabantu abangacawiyo de kuyofikelela ala xesha lokuphuma. Siyathembisa ukuthi siniphathele inkqubo emnandi. Bawo. Masikhawuleze ke bawo siyivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawo wethu wasezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, xa utshona ilanga Thixo wethu oyingcwele, xa kujika unyaka Thixo wethu onamandla, sisima kule ndawo sisondela kuwo ngemibulelo Thixo wethu oyingcwele, ngoba wena Thixo usibonisile ukuba unguThixo wabantu bonke. Kunjalo nje unguThixo ngamaxesha onke. Kwizinto zonke Thixo osenzele zona Thixo kwade kwaleli thuba, sivumele Thixo into yokuba iveki neveki Thixo wethu, ngaphandle kweveki esithatha ikhefu kuzo Thixo wethu, sibe nako Thixo kuma phambi kwabantu bakho sisithi lihle igama lakho Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko Thixo wethu namandla sima phambi kobuso bakho sisithi enkosi bawo, enkosi ngobubele bakho Thixo wethu oyingcwele. Kuhambeni kwethu Thixo sihamba sifunda Thixo wethu into yokuba ubukhulu nobungangamsha bakho Thixo bubonakala umhla nezolo Thixo wethu oyingcwele. Thina sinazo ingqondi zethu Thixo wethu, ezinye side sizambeze nangezidanga Thixo wethu, sithi zinzululwazi Thixo wethu, sithi ngochwephesha kwifieldi zabo ezahlukileyo Thixo wethu onamandla. Kodwa indalo isibonisa into yokuba isenguwe ophetheyo Thixo wethu oyingcwele. Ngenxa yokwazi Thixo izinto, sithi xa silungisa into zethu sithi silungisela nentlekele eza kwenzeka kwiminyaka engamakhulu 5
azayo Thixo wethu silungise izinto zethu. Kodwa wena Thixo xa ufikayo Thixo uzibonakalisa into yoba nguThixo ugqitha ngapha kwezondo Thixo wethu oyingcwele. Kubonakala into yokuba kukho izinto esikwaziyo Thixo thina ukuzikhontrola Thixo, kodwa kukho izinto eziphethwe nguwe Thixo wethu onamandla. Nangoku Thixo kuba ubufuna Thixo wethu oyingcwele ngesingahambanga safika apha Thixo wethu oyingcwele, kodwa ngenxa yokuba icontrol yakho Thixo isivumele Thixo wethu oyingcwele saba lapha Thixo wethu oyingcwele. Nangoku ke Thixo ngaphandle kwakho ngesingekho apha Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo sisithi enkosi ngako onke osenzele kona Thixo wethu onamandla. Thixo wethu oyingcwele, ekuqaleni kwethu Thixo besingaqinisekanga Thixo, kunjalo nje besingayazi nokuba siza kuyiqala kanjani le nto Thixo wethu oyingcwele. Singazi Thixo into yokuba sizawuhamba isibeke phi Thixo wethu, kodwa umbulelo wethu Thixo wethu onamandla noko Thixo usivumele into yokuba Thixo kuhambe kuphela unyaka ukunye kune nathi Thixo wethu oyingcwele. Ekwenzeni kwakho ke Thixo sibeka kwa wena Thixo wethu onamandla kwiminyaka elandelayo Thixo wethu. Ime Thixo wethu le cawa yabantu abangacawiyo Thixo wethu onamandla, ngoba uloyiko lethu kukuphila kwihlabathi elingenaThixo Thixo wethu oyingcwele. Uloyiko lwethu kokuphila kwihlabathi labantu abangakholwayo Thixo wethu oyingcwele. Mhlawumbi Thixo singaphila nabantu abangayiyo esakhiweni Thixo wethu oyingcwele. Mhlawumbi Thixo singaphila nabantu abangawaziyo umnyango wecawa Thixo wethu oyingcwele, kodwa Thixo wethu asiqinisekanga Thixo singaphila nabantu abangamaziyo Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto Thixo sisondeza le nkonzo kuwe Thixo wethu. Umane usithi gqolo Thixo, ngamanye amaxesha abantu bengalindelanga Thixo wethu oyingcwele uthi gqolo ezifowunini zabo Thixo wethu, nakwezo nto basibukela okanye basimamela kuzo Thixo wethu. Ufike ngamanye amaxesha abantu bengalindelanga, kodwa Thixo nguvakale ilizwi lakho baphele behlala Thixo. Kuthi chapha into yokuba ilizwi likaThixo likhona nakwindawo kuyo Thixo wethu oyingcwele umntu Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo sinazo izinto Thixo, ngoba ndagqibela kudala Thixo kuye enkonzweni, ngoko uThixo akanabasandixolela mna Thixo wethu oyingcwele. Mna andisayazi inkonzo Thixo wethu, ngoko uThixo akasondelanga kum Thixo wethu onamandla. Kodwa Thixo kule minyaka Thixo izayo Thixo sicela wena Thixo usibonise Thixo into yokuba unguThixo wabantu bonke, kunjalo nje unguThixo ngamaxesha onke Thixo wethu oyingcwele. Siqala le nkonzo ke Thixo sinombulelo Thixo, siqala le nkonzo Thixo sinezicelo Thixo wethu oyingcwele, ukuba Thixo ungasuki Thixo kwi-steering wheel sale nkonzo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo sinako thina ukuthetha Thixo wethu onamandla. Kunjalo nje amanye amathuba side sizithembe into yokuba siyakwazi uthetha, kodwa wawusuka Thixo wena kwindawo yokuqhuba Thixo wethu, ukuthetha kwethu Thixo kungenzakalisa abantu Thixo wethu. Kunjalo nje ngenxa yokuba singazi into yokuba sifikelela kobani Thixo, le nto ingenzakalisa nesizwe Thixo wethu oyingcwele. Ngoko Thixo sicelela wena ungasuki Thixo kwisihlalo sokuqhuba le nkonzo Thixo wethu oyingcwele. Naxa kuzawubekwa ilizwi lanamhlanje Thixo wethu oyingcwele, yanga Nkosi kungahamba wena phambili Thixo wethu. Ewe siyazi Thixo into yokuba sivuyisana kunye nokuphela konyaka Thixo siqhuba le nkqubo, kodwa Thixo loo nto zingasingeni entloko silibale into yokuba lo kumsebenzi kaThixo Thixo wethu oyingcwele. Ze kuthi naxa kuphuma ilizwi apha Thixo, kuphuma ilizwi elifuna into yokuba kulungiswe iintliziyo zabantu Thixo wethu oyingcwele, ngoba umnqweno wethu Thixo sisazi Thixo nobunzima behlabathi. Umnqweno wethu kukuthi xa kukho Thixo emagxeni umthwalo uyathomalala Thixo wethu oyingcwele. Xa kukho Thixo endleleni nobemxinwa kuyahambeka Thixo wethu oyingcwele. Singaboni Thixo abantu Thixo bengekho ecaleni kwethu, sicinga into yokuba ngenxa yokungabikho kwabantu Thixo akekho Thixo wethu oyingcwele. Sikuthembile ke Thixo into yoba wena nguThixo
wehlwempu, nguThixo wesityebi, Thixo wethu oyingcwele, nguThixo womntu osweleyo, unguThixo womntu onento, Thixo wethu oyingcwele, unguThixo wabantu bonke, Thixo, nguThixo wabantu abakwaziyo, unguThixo wabantu abangakwaziyo, Thixo wethu, ngokuba wena Thixo siphila ngenceba yakho, Thixo, asiphile ngokwezethu izenzo, Thixo wethu oyingcwele. Yanga Thixo ungasusa Thixo ulwimi Thixo lokujaja abanye abantu Thixo, kuba sicinga thina sikwazi kakhulu kunabanye, Thixo wethu oyingcwele. Sikuthembile ke Thixo ukuba izicelo zethu Thixo wena uyaziva, sikuthembile into yokuba ekuceleni kwethu yasimamela, kunjalo nje uza kusenzela, usenzele Thixo kwade kwangoku. Sicela wena Thixo usenzele ukuqhubekeka ukuya phambili, ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mawaphathwe ukuba ke usandula ukuba usandula usijoyina, enkosi ufika ngenkonzo enkulu, ukhuveke bawo ngenkonzo ezinkulu. Ya, ufika ngenkonzo enkulu, mhlambe kungatyiwa
ufika ngenkonzo enkulu Sithembisa abantu ngeke. inkonzo enkulu bawo kuyatyiwa bawo Hayi, inkonzo bawo. enkulu le icawa yabantu abangacawiyo igqiba unyaka so bawo. ufika ngenkonzo enkulu Bawo umhlawumbe ungatyiwa bring your own. ewe yile nto nditshoyo mhlawumbi ungatyiwa mhlawumbi singatya asiyazi sayithumela njani ke ngapha kwiskrini bawo Hayi ke bawo. sigqiba unyaka nge-3 kaSeptemba nge-3 kaSeptemba ngonyaka ka-2023 ipost yokuqala yecawa yabantu abangacawiyo ku-YouTube yayilive ngentsimbi yesihlanu ivesi bawo ivesi yayikubagwebi ngo-14 14. kodlayo kwaphuma ukudla Awu Nkosi. konamandla kwaphuma incasa sasilapho ke yabona bawe ingathi ngiyanyuka uyandiva yabona bawe ingathi incasa siyayibona namhlanje Ewe bawo. sibona la ncasa sasithi konamandla Oh. kwaphuma incasa silapho ke ngoku Awu. incasa bawuyibona xa kusikwa ikeyiki Awu, Nkosi uva into yokuba unyaka lo mhlambi ebenzima kodwa ngelaa xesha bawo kusikwa ikeyiki Awu, ubone into yokuba noba unyaka ebenzima kodwa Ziyalityala zonke ezinye ukugqiba unyaka kunencasa Awu, konamandla kwaphuma incasa mhlambi bawo ikhona zasiyibona Awu Nkosi. mhlambi into zasiyibona ikhona kodwa yena nto siza kuyo bawo xa siqala lo nyaka umtsha wecawa yabantu abangacawiyo sicela wena ungekasubscribe sicela ucofa usubscribe Right. wena obukeleyo noba uyayithanda le nkqubo noba uyithandi kodwa uba usibukele ngeli xesha sicela ucofa ulike usisikise le keyiki yanamhlanje sicela uzosherishe kwabanye abantu noba uqhube ngenkonzo yomlomo nokuba usherishe le nkonzo kwiiplatform zakho ozisebenzisayo uthi icawa yabantu abangacawiyo izelwe namhlanje sicela abantu babukele Bawo. Ndandithe ewe bawo okay. Lento inomnwe kahle. inomnwe kaThixo le Ndanjile. ngoza sibuza bawo uqala kwethu uba umuntu uzawubukela episode yokuqala mhlawumbi sayifaka somewhere phaa phezulu Ewe. ile nto episode yokuqala into yokuqala asiqinisekanga nokuba le nto yethu izawuyaphi Eya. wathi bawo wathi le nto inomnwe kaThixo inomnwe kaThixo ke bawo Bawo yazi xa ndikhumbula la mini ndikhumbula nje izinto ezininzi. I think it took us 3 hours to set up bawo studio sethu and akho uthi masiyeke lento siyabila bawo Ayilungi. siyabila nokubila sifike apha kutshisa ilanga kodwa the time sirecorda sisaqhaqhazeli asisaqhaqhazeli kodwa ke kuba sinombono ezingqondweni zethu nasezinhliziyweni zethu sayenza lento eyokubana ke sabukelwa ngala mini ngabantu abasibukelayo it was ibonus but into eyibalulekileyo ukuthi kunyanzelekile ukubana siqalile if Ewe, bona bawo. asiqalanga ngoku asizophinda siqale so siyabulela kakhulu kuwo wonke awu nkosi yami obe negalelo analo kwicawa yabantu abangacawiyo noba linjani na if uba uyabukela phaa kwaza episode zokuqala uyibone ukuthi nequality yethu yokuqala yevideo ayiphucukanga kakuhle kuvele wena wedwa bawo andiyazi uba wawusikela ntoni icala kodwa as ubana siqhubekeka necawa yabantu abangacawiyo ndingathi le into kukudlala ngombane o-live uyathuka kodwa you have to ukuthi Uqhubeke. uqhubeke ubheke phambili so ngesupport yenu zange nithi hayi akho equipment enough apha i-quality but naqhubekeka nasibukela so siyabulela kakhulu ke kuwe wonke umuntu oyenzileyo ibe yi-success nee-guest zethu ezazikhona zisi-honorishile
siyabulela kakhulu mhlawumbi sawunibiza omnye unyaka sisike sonke le sisike sonke le keki bawo basemazweni bawo abantu ke kulo nyaka omtsha bawo awutyhilanga nebhayibhile bawo abantu kulo nyaka omtsha bawo sawudibana nabo phi bawo sicela abantu basilinde kule ncwadi yendumiso ichapter ngu-90 indumiso 90 ivesi esiza kuma kuyo iphantse ndathi ngu-19 ngu-16 ivesi yethu yanamhlanje esiza kubeka kuyo mna ke ubhayibhile uyakubona ukuthi makaqale phi aphele phi kodwa ndicela nisilinde kulaa ndawo yeku-16 indumiso chapter 90 verse 16 emva kwale ngoma Masifumane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yendumiso ngesahluko samashumi asithoba ngevesi yeshumi elinesithandathu. uThixo ongunaphakade uyinqaba yomntu, umthandazo kaMoses umfo wakaThixo.
Ndumiso 90 verse 16. uThixo ongunaphakade uyinqaba yomntu. Umthandazo kaMoses, umfo wakaThixo. Sizawuqala ke kuverse 12. Ifundeka ngolu hlobo. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Buya Yehova kunini na, uzohlwaye ngenxa yabakhonzi bakho. Sihluthise kwakusasa ngenceba yakho. Simemelele, sivuye yonke imihla yethu. Sivuyise ngangemihla owasicinezela ngayo, ngangeminyaka esabona ububi ngayo. Mayibonakale kubakhonzi bakho imisebenzi yakho, nobungangamela bakho konyana bakho. Ubumnandi bukaThixo mabube phezu kwethu. Zimasa isenzo sesandla zethu phezu kwethu. Isenzo sezandla zethu usizimase sona. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siamo
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Sikuwe bawo. Mayibonakale kubakhonzi bakho imisebenzi yakho. Bawo, kule ncwadi ke ufundwe kuyo Ewe Nkosi yam. andizokwenza into inde. Bawo, okokuqala manditsho ndithi siqala inyanga yamagugu Ewe Nkosi yam. nenkcubeko. Eyi bawo. At the same time besesitshilo mos ukuthi sigqiba unyaka Sigqiba unyaka bawo. sikule Kule nkqubo. kule nkqubo. It goes mhlambi namagugu ethu. Mhlambi singabokuqala Ewe bawo. okanye siphakathi kwabokuqala ukuqala iplatform enje, Nkosi yam. especially kwi-Venek, Ewe Nkosi yam. because abantu abathetha ngezikalizwi Ewe bawo. they basoloko besebenzisa elasemlungwini Ewe bawo. ilizwi. So mhlawumbi nathi siza ku-aligna ke le nkqubo yethu Nkosi yam. phakathi kwezo zinto zimbini. Mhlawumbi asizukufika ncakasana kuyo, kodwa injongo yethu ikakade Ewe bawo. yakho, Ewe Nkosi yam. ingqondo yakho, Ewe Nkosi yam. uncedisane nathi kwenzela ukuthi sifike kule ndawo ufuna sifike kuyo. Ewe bawo. Bawo, kuthiwa le ncwadi yenye yencwadi ezibhalwa nguMoses, kwaye iyincwadi yenye ezindala kule ncwadi yendumiso. Ewe Nkosi yam. Ibhalwa le ncwadi emveni kokuba behambe umgama aba bantu entlango, Eyi bawo. behambe ixesha elininzi entlango, behamba bedibana nezinto, behamba bemcaphukisa uThixo, Nkosi yam. behamba bemcaphukisa befuna nokumkrokrela nalo uthunywe nguThixo. Eyi bawo. Ngoba izinto zangahambi ngehlobo esifuna ngalo Nkosi yam. siye sifune ukukhomba umnwe endaweni yokubana sifune izisombululo. Ayithi loo nto xa kukho inkokheli Ewe bawo. iza kusoloko inazo zonke izisombululo zaloo nto, kodwa bakrokrela uMoses, bakrokrele noThixo Eyi Nkosi yam. ukuba ikhona ncakasana nyale nto inguThixo. Kodwa ekuvutheni kukaThixo ngumsindo, Awu bawo. uMoses uzama ukumthomalalisa uThixo ngokuba naye uzenzile izinto Ewe Nkosi yam.
ezimcaphukisayo uThixo. Kwade kwathiwa jonga phaa fondini naliya alalizwe. Ewe bawo. Kodwa wena awuzukuya, uza kulibona ngamehlo. Nkosi yam. Sikwinyanga ke yamagugu. Sikwinyanga egcwele okanye ekufanele ukuthi sibalisela intsha, sibalisela abo baza emva kwethu. History yaseMzantsi Afrika etyebileyo. History yaseMzantsi Afrika enezinto enentlanga ngentlanga, enezinto ezithi zakumentionwa sibone ukuthi ezi zinto akufanelwanga ukubana zichukunyiswe. Sinayo imbali ye-apartheid ngendlela esasiphethwe ngayo ngabacinezeli. Ewe bawo. Sinayo imbali yokufa kobawo uChris Hani. Sinayo imbali yokukhululwa nokubanjwa kobawo uMandela. Ewe bawo. Sinayo imbali yobawo kululeko ifikile ngo-94. Sinazo nendawo apho khona ezigcine amagugu ethu. Ewe nkosi yam. Sinazo nezilwanyana ezithi ezi zingamagugu. Ewe nkosi yam. eMzantsi Afrika. Ewe bawo. Ukuba asibaxeleli, Uba sibaxeleli bawo. abo baza emveni kwethu, hleze ilizwe lethu alikho endaweni enhle, hleze ilizwe lethu alikho sezandleni ezisafe, ngoba imbali inceda ukwazi apho ubheka khona. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga ungalapha namhlanje ukuba awazi apho usuka khona, mhlawumbi uzowuphela ulahleka Nkosi yam. okanye usiwa kufutshane endleleni ngoba indlela yakho ayina direction. Bantwana bahle, noMoses ke ucenga uThixo emkhumbuza okanye emane sithi bantwana bahle bedinga wawumane usihluthisa ngenceba entlango. Bantwana bahle bedinga ebakhumbuza ubana ebekhe walunga uThixo. Bantwana bahle bedinga nathi ke sizowukhumbuza. Bantwana bahle bedinga sizowukhumbuza ngelizwe lethu elityebileyo. Bantwana bahle bedinga phofu elinentlanga ezahlukeneyo. Bantwana bahle bedinga ukuba awumazi umSuthu ukuba usuka phi, ukuba awumazi umZulu usuka phi, ukuba awumazi uMpedi uMtshangane usuka phi, awuzumthathela ngqalelo. Ewe nkosi yam. Uzawucinga bana nguwe wedwa umntu. Bantwana bahle bedinga uzawucinga ba nguwe wedwa ofanele ukuthi uyakhamla. Bantwana bahle bedinga kwizinto zeliphakathi. Ewe bawo. Asoze ke umsebenzi kaThixo siwubone kakuhle. Ewe bawo. Nokuba uyazama ukubonakalisa kuthi ngoba asazi
apho sisuka khona bantwana bahle bedinga athi bantwana bahle bedinga nokuba uThixo uzama ukuzibonakalisa ngoba awazi uThixo ebeqale wenza ntoni na efamilini yakho awazi uThixo ebeqale wenza ntoni na ebomini bakho wena ungazi bantwana bahle bedinga kodwa ukubana uyayazi imbali yakho bantwana bahle bedinga ukuba uyayazi bantwana bahle bedinga apho uYehova uThixo asuka khona nokhokho bakho apho asuka khona nomakhulu bakho otamkhulu bakho omama bakho nabantu bakokwenu bantwana bahle bedinga umhlambi nakule ndawo ume kuyo ingangathi akugqitheki ubona xa ujongile ubona ingqumbo kaThixo ihlele ebusweni bakho bantwana bahle bedinga ibona ingqumbo kaThixo igubungele bantwana bahle bedinga uzawukwazi ukuthi bantwana bahle bedinga uthandaze kuThixo akuve ngoba wazi amandla akhe ngezolo wazi amandla akhe bantwana bahle bedinga ayizolo Nkosi yami bantwana bahle bedinga apho asuke nawe uThixo bantwana bahle bedinga umhlambi saba sentlango bantwana bahle bedinga sikhala ezindaweni ezingancediyo bantwana bahle bedinga umhlambi sisityinywa kanje siseli petroli sisityizi ingca bantwana bahle bedinga khange sibaliselwe ngoYehova wamandulo khange sibaliselwe ngoYehova ongabonwayo ngeliso lenyama khange sibaliswe ngoYehova ovule amandle bagqitha abantu siwalimithe amandla kaThixo ngoba bantwana bahle bedinga imbali asinayo bantwana bahle bedinga amandla embali bantwana bahle bedinga akhulula amatyathanga esinawo bantwana bahle bedinga amandla embali aqinisa amadolo bantwana bahle bedinga ebefuna ukugevezela sibonakale sihamba ngoba siyayazi uHana okanye uThixo wakwazi ukuvula isibeleko sijonga loo nto embalini zange sambona mosi uThixo asimazi noYesu ngelisinyama kodwa sibaliselwa ngembali ukholo lethu luqine embalini luleli embalini Thixo ukubana zange wamnyekela bana bahle bedinga sizokhumbuza loo nto bana bahle bedinga lento ibingasiyekisi Nkosi yami ukuthi sesifuna ukutyhafa imeko zingavumi itechnology ingavumi kwelinye ixesha sesifuna ungazuza urekoda kodwa xa sijonge emva kwe-episode bana basenzileyo sibona ukuthi hayi man akumelanga ukuthi sibheka kule ndawo nansiya indawo sijonge kuyo ngoba sinqandwa okanye sigayidwa yimbali bawa xa nisihla Nkosi yami kule nyanga yamagugu nokuba ubungaqhelanga ukubahlalisa abantwana into esincedileyo singabanye kukubaliselwa intsomi ngomakhulu Nkosi yami kukubaliselwa amabali ngomakhulu bethu sihlala apha bantwana bahle bedinga kwakhiwe isangqa bantwana bahle bedinga kubaliswe intsomi bantwana bahle bedinga abanye bantwana bahle bedinga sebegudi ekubaliseni izitori bantwana bahle bedinga bafunde apha yana ukubalisa amabali yabo bantwana bahle bedinga bafunde apho ubuchule bakubalisa bantwana bahle bedinga side bantwana bahle bedinga sihambe sibulala nezinto ezingafuni ukubulawa bantwana bahle bedinga ngoba asazi bantwana bahle bedinga ubunzulu bazo bantwana bahle bedinga sibulala bantwana bahle bedinga nezilwanyana singayazi bantwana bahle bedinga okanye ubunzulu benja ukubana buthetha ntoni ebomini bethu asiqelelwanga ukubaluleka kwezinto zayo ngaphambili masifundisweni okanye masifundeni bantu abangaphambili ukuthi imbali yethu siqhubekeke nayo masenzeni ke loo nto Thixo asikelele ngoku kude kube sephakadini amen Yesu walila Yesu walila Yesu walila Yesu walila
Bawo, Bawo. kwinyanga yamagugu nenkcubeko. Utsho njengokuba ndikumamele. Awu Nkosi yam. Plan 16 uthi mayibonakale kubakhonzi bakho imisebenzi yakho. Ukuvuma ke bawo kanye kukungqina amazwi owathethileyo kuba ayinyani ndakugqiba ndihlale phantsi Ewe bawo. njengokuba sendihleli phantsi. Ewe bawo. Uba ndikumamele kakuhle bawo, ingangathi uMoses la mazwi wathetha emveni kokuba xa kusithiwa yayibona iKanana kodwa wena uzofika kuyo. Aguquke ajonge ngemva apho asuka khona kwakunye noThixo. Uthi akujonge emva aqambe lo mbongo, Thixo ongunaphakade uyinqaba yomntu. Awu Nkosi yam. Awu. Awuziboni ezo nto ke bawo xa Awuzibone ezo nto. ungajonga ngemva. Xa ungajongi emva ucinga ezi zinto unazo zezamandla akho Awu Nkosi. ngoba awujongi wena emva. Jonge. Uthi awujonge emva ubone into yokuba kule minyaka kuhanjwe intlango bebengenalo ikhaya kodwa uThixo Thixo. ube likhaya kubo. Ude agqithe athi ube likhaya kwisizukulwana ngesizukulwana njengomntu owaziyo amaSirayeli into yokuba ubuninzi beminyaka bakhula phantsi kwesandla esiqinileyo sikaFaro. Awu Nkosi. Kodwa uThixo kwakuloo ndawo xa ejonge emva lo mfo wamfumana uThixo elikhaya. Bahamba indlela uThixo ekunye nabo. Uthi akujonge emva abone into yokuba sibe sengxakini, sayibona ingqumbo kaThixo ngenxa yokungenzi kwethu, ebuyisela umntu eluthulile, Thulile. ebasithi abantu mababuye oonyana babantu ngoba ujonge emva wabona ubukhulu bukaThixo. Mhlawumbi nathi xa siqala lenyanga bawo Awu Nkosi yam. kudingeka into yokuba sijonge emva, Awu Nkosi yam. sibone into yokuba sisuka phi, Awu. sibone into yokuba sime kwezi ndawo sikuzo, sime emagxeni obani, Awu. bantwana bahle bakaThixo, ngoba into mhlawumbi esibulalayo kukulibala into yokuba kule ndawo sikuyo singaziboni sibade sime phambi phezulu kwamagxa abantu. Bantwana bahle bakaThixo, umntu ongaboniyo apha suka khona mfo kaMnguni akazubona nokuba uThixo behamba naye apha endleleni. Ingangathi ngoku uMoses xa isithi mayibonakale kubakhonzi bakho imisebenzi yakho, ngoku ingangathi uMoses ujonge kule ndawo
wakuyo uthi ujonga le imeko okuyo bengangathi imisebenzi kaThixo ayibonakali ngoba ufrustratewa ile meko kuyo bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ngoku bejonge emva uthi waba likhaya kuthi kwisizukulwana ngesizukulwana. Ngoku ujonge imeko kuyo uthi mayibonakale imisebenzi yakho. Akakhumbula uMoses into yokuba yayimisebenzi kaThixo eyabakhupha kwaFaro. Bantwana bahle bakaThixo, ibengangathi uMoses uhleli apha phezu kwelitye mhlambi ecinga into yokuba ukuba ndandimamela umama ngendingekho kule ndawo, ukuba ndandimamela umzali wam esithi mandingenzi ngale ndlela ngendingekho kule ndawo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambi ngendifika eKanana ukuba ndandiwamamele amazwi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku singabantu abahleli ecani kwendlela. Mfo kaMnguni, umane ucinga iingcinga ezinzulu, ucinga into yokuba umama ukuba ndandicinga into yokuba akandicaphukeli ngelaa xesha ngendingekho apha, mhlawumbi iKanana ngendiyibona. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba izinto esizenza sicinga ngoku zisibangela siphoswe iKanana. Mhlawumbi sikule ndawo ngenxa yokuba ubawo omkhulu sibalibele. Bantwana bahle bakaThixo, singaboni imisebenzi abayenzileyo. Bantwana bahle bakaThixo, silibala into yokuba abanye bethu basezikolweni zikanokutsho, abanye bethu basemisebenzini kanokutsho, kodwa silibala into yokuba abona abantu abebelwela le nto sikuyo yayingobawo omkhulu. Bantwana bahle bakaThixo, benyamezela imvubu itshwemqolo, babizwa ngamakhwenkwe bengamadoda amadala. Bantwana bahle bakaThixo, bathathwe basiwe ngaphaya bahloniphe amakhwenkwe amancinci olunye uhlanga. Bantwana bahle bakaThixo, ukuze thina sibe kule ndawo esikuyo, kodwa ngoku asiyiboni imisebenzi yabantu abadala. Selapha ngoku sizokukhumbuzana ngembali yomntu, ngoku selapha ngozokukhumbuzana ngembali yakwantu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ngoku sizibona Mfo kaMnguni sizintlaba zahlukane. Bantwana bahle bakaThixo, omnye utsalela ngaphaya, omnye utsalela ngaphaya. Silibale into yokuba sisizwe sinye, isizwe sikantu. Bantwana bahle bakaThixo, singabantu abasuka emntwini omnye. Bantwana bahle bakaThixo, sifike sehluke ngenxa yokuthetha. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngoku ngenxa yokuba sijonge kule ndawo esikuyo silibale imisebenzi kantu. Mayibonakale kubakhonzi bakho imisebenzi yakho. Ngathi uMoses umlibela apho uThixo. Andiyazi Mfo kaMnguni, kodwa mna ingathi ndibona uMoses apha elibela uThixo. Mhlawumbi yile nto exelelwe into yokuba akazuya eKanana, okanye mhlawumbi kukuziqonda into yokuba ekuhambeni kwam ndaye ndayilibala imisebenzi kaThixo ndenza unothanda. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba sithi sisenza izinto Mfo kaMnguni ibe imfundiso yasekhayeni ihlele emqolo okanye ihleli emva kwendlebe. Sithi umama ke uba unondibona kule ndawo ndikuyo akanawuthanda, kodwa siqhubeke senze kanjalo. Kodwa sithi sakuhlala ebudaleni mhlambi sisaluphele kungekho amandla okuqhubekeka nobomi, sithi ukuba ndandimamele izwi labazali, ngoku sifikelela kwithuba lokuba kunyanzeleke bantwana bahle bakaThixo sihlale phantsi sizifune into yokuba sisuka phi. Mhlambi singazi nje into yokuba siyaphi kungenxa yokuba asizazi sisuka phi. Mhlambi singayiboni imisebenzi kaThixo, silibele into yokuba sisuka phi noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, awukho kule ndawo ukuyo ngoku, kodwa uThixo khangahambe nawe. Bantwana bahle bakaThixo, khawuguquke ujonge emva, uzijonge into yokuba umqolo wakho ubukhe wangaphandle amatyeli angakanani, wagqunywa ngubani. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba wena khangukwazi uzigquma. Bantwana bahle bakaThixo, kukho namathuba apho ubungazazi nokuba uzawubalekela kubani, kodwa ngoku ukule ndawo kuyo ngenxa yokuba imisebenzi kaThixo ibikhona, kodwa wena khanguyijonge ngelo xesha. Singatsho bazalwane into yokuba
mayibonakale imisebenzi yakho, kodwa kumele siyijonge imisebenzi kaThixo ezimpilweni zethu, ngokuba noba sekuthwani ndiqinisekile mfokamngoni into yokuba uMoses lo ngoyena mntu esimaziyo osetyenzelweyo nguThixo, kodwa namhlanje uthi mayibonakale imisebenzi yakho. Ingangathi imisebenzi kaThixo ayibonakali. Bantwana bahle, mhlawumbi uqhutywa luxinzelelo lokufuna ukuya phambili, kodwa ibe imeko yakhe sithi uyaphela apha. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nathi xa sixakiwe bazalwane zesime sijonge uThixo into yokuba usukaphi kunye nathi. Bantwana bahle bakaThixo, sijonge thina imbali yethu isukaphi ukuze sibe lapha. Mhlawumbi kungavuki into yokuba siyazibona ke ngoku into yokuba siyaphi. Bantwana bahle bakaThixo, umbi umntu ohambayo kodwa engazazi ukubuya phi. Mhlawumbi singayiboni nemisebenzi kungenxa yokuba thina asizazi into yokuba siyaphi. uThixo xa esinceda usinceda singaboni ngokuba asizazi ukuba siyaphi. Mhlawumbi masijonge emva sibone into yokuba abazali bethu basuke phi, babeka phi, thina sithatha phi, sibheka phi, baze bathi abazemva kwethu nabantwana bethu bathethe phezu kwembali ebekwe sithi. Bantwana bahle bakaThixo, sibaxoxele into yokuba thina sisuka phi nelilizwe, okanye sisuka phi thina nobuntu bethu sisiya kweliphi icala. Mhlawumbi kuyawuze kulunge ngenye imini ngokuba siyazazi i-direction esibheka kuzo. ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
nobungangamela bakho koonyana bakho. Nkosi yam. Bawo nobungangamela bakho koonyana bakho. Nkosi yam. Ingangathi uthi nobukhulu bakho Ewe bawo. koonyana bakho. We are labeled njengabantu okanye njenge-lost generation Nkosi yam. ngoba senza izinto ngendlela esifuna ukuzibona. Nkosi yam. Izinto ekungafanelekanga ukuba zibonwa ngabantu Nkosi yam. sizibeka phaa esidlangalaleni. Nkosi yam. Andiyazi into yokuba yile nto i-history yojola, Ewe Nkosi yam. i-history yamantande Ewe bawo. ibaliswa ngabelungu na. Le nto ilahlekile le nto Nkosi yam. ngoba andiqondi ukuba uJohn noMary angayibalisa kakuhle i-history yethu. Nkosi yam. Kodwa uthi ngoku lo tata xa ebona le generation isenza into ethandwa nguwe, ethandwa yiyo, Nkosi yam. ngoba xa usenegazi elifresh yonke into yakho iyakhawuleza. Abamazi uThixo indawo asuke nabo kuyo, Nkosi yam. kwaye bakhathalele okanye bava le ndawo bakuyo. Nkosi yam. Nathi siye singayazi ijeni Ewe bawo. yokholo lethu singabantu abamnyama, Nkosi yam. sazi le ndawo sikuyo. Bawo. Kude kube nzima nokuthi Ewe Nkosi. umamakho xa elele engcwabeni, utatakho xa elele engcwabeni, lowa wayekufundisa uyanga inkosi Nkosi yam. ingeva Mthandazo. kube nzima naxa usithi okanye uthandaza uthi Thixo kabani, Nkosi yam. ngoba kuza kuthiwa uthandaza Indemoni. kodwa uyakwazi ukuma ube proud uthi Thixo kaAbraham, Bawo. Thixo kaYakobi, Thixo kaSirayeli. Kodwa bawo. kube nzima aba bantu ubukhule bekufundisa levangeli, bekubonisa levangeli. Anditsho uba masithandaze bona, kodwa bona abahle bedinga ukuma nje uthi Thixo wabazali bam, Nkosi yam. Thixo khokho bam, Thixo wabantu basekhaya. Nkosi yam. Ibe ngangathi kwabanye abantu lo mntu uthandaza indimoni, kodwa lo mntu xa ibuyisa ingqondo zaba bantu okanye xa ibuyisa ingqondo zaba bantu
athi bana bantwana bahle nabungangamnja bantwana bahle bedinga makube phezu kwaba bantu Bantwana Nkosi bahle yam. bedinga into ebonakalisa ukubana bantwana bahle bedinga xa sibuya umva bantwana bahle bedinga sijonga ubukhulu bukaThixo bantwana bahle bedinga butsalwe embalini bantwana bahle bedinga butsalwe ebazalini bethu Nkosi butsalwe yam. phezu kokhokho bethu butsalwe koAbraham bantwana bahle bedinga bona okhokho bethu babeyithatha khona lento bantwana bahle bedinga ngoba evangelimosi bantwana bahle bedinga ifana nemarathoni bantwana bahle bedinga xana begqitha abazali bethu bantwana bahle bedinga esinye izukulwane siyangena bantwana bahle bedinga esinye izukulwane sikhwelele sinye bantwana bahle bedinga ubukhosi bakho ke Thixo mabungasuki konyana bakho Nkosi yam. bantwana bahle bedinga kwenzela ukuthi bangalibali apho basuka khona nalapho bakhona nalapho baya khona bantwana bahle bedinga umhlawumbi silibala nje bantwana bahle bedinga silibale imbali yethu silibele apho sisuka khona asiboni nalapho uThixo sibeke khona Nkosi yam. asiboni nalapho uThixo injongo zakhe ezimele ukuthi zikuye okanye zisibeka khona Ati umzali, thina zasingaphenduli kanje Nkosi yam. ebazalini bethu. Thina zasingabuyi ngeli xesha emakhayeni ethu libe litshonile ilanga bawumnguni zibe izibane zilayitwe ngabantu abadala bekhona abantwana bahle bakaThixo ingangathi uMoses ubona ezontshwabulo bantwana bahle bakaThixo buya Yehova kunini na bantwana bahle bakaThixo kukho amathuba ibe ngangathi uThixo akekho bazalwane abathandwa leluzika likaThixo bazalwane kukho amathuba uThixo ibe ngathi akabonakali apha phakathi kwethu bonakalisa ukungangamela bakho konyana bakho ingathi ngoku kwenziwa nje Thixo bonakala amandla akho bantwana bahle bakaThixo abantu ndiyabajonga ndiyababona into yokuba aba bantu ingathi baphila nje kuphela abamazi uThixo obasikhupha ezweni lakwaFaro bantwana bahle bakaThixo aba bantu ndiyababona bacinga into yokuba ngabo abakrelekrele ukugqitha wonke umntu abakhumbuli into yokuba esandleni samabhulo bantwana bahle bakaThixo nguThixo nowancedisayo into yokuba siphuma apho aba bantu balibele ngoku into yokuba thina elilizwe lalwelwa ngegazi kunjalo nje nokubila kwabantu abangaphambili bantwana bahle bakaThixo ngoku abantu bahleli ingathi ezi zinto zilula bantwana bahle bakaThixo kodwa namhlanje sizokukhunjuza into yokuba Thixo khawusondele torhwana aba bantu ingathi balibele bantwana bahle bakaThixo Thixo khawusondele khazibonakalise noba kukanye ngoba abantu benza unothanda ngoku bantwana bahle bakaThixo sekuphela abantu ezinkonzweni mfokamnguni sekusenziwa izinto ezikanje kungenxa yokuba abantu balibele uThixo ngoku sicenga uThixo into yokuba makasikhumbuze ke into yokuba mhlambi akaveli okwangoku makasikhumbuze singayilibali imbali yethu bantwana bahle bakaThixo umbi umntu olibalayo ngoko ke sicela uThixo Thixo buya kudala ngoko bantwana bahle bakaThixo kudala noko kukhalwa kuthiwa le yangoku intsha isiqhubela kwantshabalala bantwana bahle bakaThixo kodwa ukuba sinojonga ngemva singaboni into yokuba abantu balwela into yokuba thina siphile lempilo esiyiphilayo namhlanje masikhangele uThixo bawo sivuyise ngangemihla Nkosi yami owasicinezela ngayo xa ucinezelekile uyalibala uba ebekhe akukhulula Thixo uThixo xa ucinezelekile ngoba kuyabonakala uba bekhe kwamnandi Nkosi yami kwaba bantu ingangathi ungokya kwakusithiwa fees must fall Nkosi yami abantwana bahle bathaba abantu
bantwana bahle bedinga imisebenzi yakho mayibonakale kubakhonzi bakho. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga bajonge emva, bajonga ulutsha. Bantwana bahle bedinga elaphumayo, bantwana bahle bedinga laphuma liphethe amatye, Nkosi yam. bantwana bahle bedinga lingenamandla, bantwana bahle bedinga kukho izingqalambela zamadoda aphethe imipu, Nkosi bantwana yam. bahle bedinga aphethe ithiyagesi, bantwana bahle bedinga kodwa bathi aba bantu siyaya Nkosi yam, baphuma aba bantu, bantwana bahle bedinga sekunjalo ngoba bayayazi ukubana besikhe saphila kamnandi kweli lizwe, besikhe saphila kamnandi kweli lizwe. Yabuya loo nto bantwana bahle bedinga kwiminyaka emibini emithathu egqithileyo, bantwana bahle bedinga besithi abantu, bantwana bahle bedinga abazali bethu okanye bantwana bahle bedinga intsha yakudala yancama izinto zabo, yancama ubona ubomi babo. OHector Peterson baphulukelelwa ubomi endleleni, bantwana bahle bedinga bancama, abantwana bahle bedinga abantwana bodlamini, bantwana bahle bedinga baya besithi fees must fall, besithi bana sivuyise Thixo. Nkosi yam. Kangenye imihla owasibandezela ngayo, bantwana bahle bedinga sekufundwa, bantwana bahle bedinga nangoku ingekabonakali ukubana ku-free education, kodwa sekhamna bantwana bahle bedinga kwinto eyathi bantwana bahle bedinga bathi aba bazalwane sivuyise. Kwangenye imihla bantwana bahle bedinga bejonge emva embalini, bejonga kwezinto ezibhaliweyo ekwakutshiwo bantwana bahle bedinga ukubana le mfundo izaba yeyomntu wonke. Bantwana bahle bedinga i-history isifundisa okanye isixelela ukuthi bantwana bahle bedinga sizokuphila njani ukubheka phambili. Bantwana bahle, isizwe esilahlekiweyo yi-history yakho, sisizwe esilahlekileyo, masiphuthume ke emva, siphuthume izinto ezilahlekileyo, siphuthume izinto ezingamaguguguthi, siphuthume bantwana bahle bedinga ulwimi lethu, siphuthume ubumnyama bethu, siphuthume bantwana bahle bedinga ukuzithemba kwethu. Bawasilibala nalesiphuma kuyo inyanga. Into ezisifaka engxakini kukulibala. Sisuka kwinyanga yomama ba. Inkcubeko yethu mhlawumbi singayi kude, sithi inkcubeko yethu qala kule nyanga siphuma kuyo. Kukho abantu abangoomama, njengokuba ubuchaza into yokuba kukho abantu abatsha abancama izinto zabo bacinga nokuyeka isikolo. Kukho abantu abangoomama abayeka ukuayina ibhlukhwe zabayeni babo, Nkosi yam. bazeka mzekweni ngoba kufuneka eli lizwe likhululekile. Bantwana bahle bakaThixo siye silibale nabo bantu. Bantwana bahle bakaThixo silibale nokuba kwathinaba sisuka esizalweni ongumama. Bantwana bahle bakaThixo xa umncinci ukhala ebusuku avuka umuntu ongumama akuthuthuzele ancamo bakhe ubuthongo. Bantwana bahle bakaThixo ngoba unegugu neqhayiya yalo mntu amzisileyo emhlabeni. Bantwana bahle bakaThixo amane embalisela into yokuba thina sisuka kubantu abanje kweli khaya. Bantwana bahle bakaThixo kodwa akukhulu umntwana ahambe ajonge istrato ahoye sona athi umama uyandishekisa okanye utata uyandishekisa. Libale ubuncwane ebebunwabele bantwana bahle bakaThixo ngoku ebezezandleni zikanina. Bantwana bahle bakaThixo kuze kuthi ihlabathi lakumjikela acinge unina agoduke ayokucela uxolo okanye akukhumbuze umamakhe ngemini awayemshawuta ngazo. Bantwana bahle bakaThixo kutheni ungandithandi mama, kodwa ebemane exelela into yokuba sukuhamba ngeli xesha ngokuba ihlabathi lonzakele kwalona kunjalo nje luyonzakalisa. Bantwana bahle bakaThixo ubumnandi bukaYehova mabube phezu kwethu. Bantwana bahle bakaThixo ngoku uhlale umane ucinga okukathando lukwamama ukuba bendisekhaya aba bantu baninzi kangaka balapha phandle bangandithandi kangaka ndicinga kwalona. Bantwana bahle bakaThixo silahlekile nje kuba ngathi nobuncwane bothando lukaThixo alusekho kuthi.
silubize umhla nezolo bantwana bahle bakaThixo. Kanti xa sinokuhlala sikhumbule apha suka khona kwakunye nathi Thixo, singayicingi into yokuba ubumnandi bukaYehova busephezu kwethu. Nangeli xesha bantwana bahle bakaThixo akekho umzali omncamayo umntwana wakhe. Bantwana bahle bakaThixo kukho abazali okanye kukho mama fokamguni abama entla bethethelela abantwana babo into yokuba hayi torhwana, uyebo ndiyavuma into yokuba wonile yena kodwa senude nimbulale ngoba uthando lomzali lugqitha ngapha kwezenzo. Bantwana bahle bakaThixo nangoku mhlawumbi kwindawo esikuzo sicinga into yokuba asifanelwanga bumnandi bothando lukaThixo kodwa ngaphezu kwezinto esizenzileyo. Bantwana bahle bakaThixo uThixo ukwakunye nathi. Bantwana bahle bakaThixo thina sicinge nje apho sisuka khona. Lilizwi lenkosi eli elivuyo bomnyambaleke makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushuyela kwalo nguYesu Kristu ngoku nangunaphakade. Amen. Hallelujah. Nendokwenza mandla Khafaka ingubo. namongameli sisho Sinikele bawo. Bawo, sicela wonke umuntu ongakayisiki ikeki. Ewe bawo. Acofe subscribe, acofe subscribe. And wonke umuntu ke obukeleyo noba uka subscribe ngoku. Hayi man, so subscribe ile kanene. Cofa usharele wonke umuntu oku platforms zakho. Abantu bayazithanda ke into eziwinisayo babekusithiwa sharele abantu abayi-10 uzawuwina igrocery yasekuthini. Asikawinisi bazalwane kodwa siyacela. Ngesayishare cela ke niyishare ke bazalwane. Uba uphofu sicela ulike ucommente nokucomenta phaa ezantsi. Nakuyo yonke ke indawo ohamba kuyo sicela ukuthi uchaze bana icawe yabantu abangacawiyo iyaqala ngentsimbi yesihlanu rhoqo ngecawe kuzabe nikhapha ke lo mzalwane wakabonani
ngamanye amaxesha nangamanye amaxesha. Okay, bawo masibulele. Siyathemba ke wonke umuntu obe kunye nathi. Sithi enkosi bazalwane, sithi enkosi bazalwane. Emoyeni ke bawo we-heritage. Emoyeni we-heritage nawukukhumbula ndiye basisukaphi. Ndicela kwi-heritage, nathi sesinayo i-heritage kwicawa yabantu abangacawiyo bawo. Sesinayo i-heritage. Ndicela ubeka ke indwendwe lethu lokuqala Ewe baba. apha kwicawa yabantu abangacawiyo. Umzalwane Williams. Oh, mawili. Beka umzalwane Williams. Siyakukhumbula bawo kule Ayo la episode wayina maroborobo. ukhona wake wafika ngamarobhozo kanene. Ukhona kwimbali yecawa yabantu abangacawiyo bawo. Ngoko ke njengendwendwe lethu lokuqala sibeka wena bawo. Mhlawumbe abanye ke sawuphinda sibacinge sibabeke as ixesha lihamba. Baba, sasingenayo nejingle ngokutya sasaqala. Bawo sinejingle ngoku yokungena, sinejingle yokuphuma. Bawo masele sivala inkonzo yethu yanamhlanje. Masamkeleni ikubabalo. Alaba ufefele inkosi yethu uthando nobudlelwane nobomoya oyingcwele. Ungaphumula phakathi kwethu sonke idibuye inkosi izolanda ibandla layo lo okwesibini. Bonke abakhulayo bathi amen. Amen. Amen, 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 Babuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni lecawa besiyenzele wena ngethemba lokuba awusekho lo moya ukuba khange uye ecaweni emveni kwale nkonzo. Sibulele kumuntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Sibulele kumuntu wonke osimameleyo kwade kwaleli thuba. Siyabulela masidibane kwiveki ezayo kwicawa yabantu abangacawiyo entsimbi yesihlanu. Enkosi kakhulu, siyagoduka ke ngoku. Le icawa yabantu abangacawiyo. Engalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Baba yini. Enkosi, bye bye. Papa yin, Papa yin.